Mae'r ydw i. Dwi'n gweithio yn Ysgol mewn Blwyddyn yn newydd. Roedd hi'n eisiau siarad Cymraeg achos dwi'n dysgu blwyddyn 6 yn yr ysgol a dwi eisiau siarad Cymraeg gyda phobl eraill. Mae cwrs yn helpu fi i siarad Cymraeg gyda hyderus ac pan dwi'n mynd i'r ysgol nawr, bydde i'n siarad Cymraeg gyda blwyddyn 6 a ei helpu nhw estyn eiriaeth. Mae tutoriad yn helpful iawn achos mae nhw'n gwneud ei gwersi llawer o hwyl. Mae nhw'n gwneud y gwersi yn ddiddorol. Pan dwi'n mynd i'r ysgol, bydde i'n dysgu Cymraeg gyda blwyddyn 6 a hefyd bydde i'n dysgu yr athrawon i siarad Cymraeg, ei helpu nhw siarad Cymraeg mwy. Dwi'n meddwl y cwrs yn bwysig iawn os wyt ti dysgu yn Gymru achos rhaid i chi siarad Cymraeg gyda phlant. So felly mae cwrs yn helpu